Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne bulduysak kattık slime yapacağız. Malzemelerimiz bir kaşık ve kase. Ben Pantene şampuanını kullanacağım büyük olması için. Burada tutkalım var. Tıraş köpüğü, yani ben bu duş jeli, köpüklü duş jeli ama ben bunu tıraş köpüğü olarak kullanacağım. Ve borakslı suyumuz. Bunu böyle fıs fısla yaptım. Daha iyi olması için arkadaşlar. Size de öneririm. Püskürtmek daha iyi oluyor. Su kullanmayacağım. Çok malzemem olduğu için. Ve rengimiz, ben bir kanalda görmüştüm bunu. Kanalda boyuyorlardı. Bir dakika. Şunu bir çekeyim. Böyle tabağa boyuyorlardı ve onun rengi çıkıyordu. Ben de onu yapacağım. Hadi başlayalım. Şimdi ilk önce ben tabağımızın içini boyayacağım. Bilmiyorum rengi çıkacak mı? Öyle yapmıştı ve rengi çok güzel sarı olmuştu. Sarı boyam olmadığı için mor yapacağım. Arkadaşlar arkadan ses gelebilir çünkü annem telefonla konuşuyor. Bayağı bir boyamamız lazımmış. Kuzenim de burada. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, annem çağırmıştı. Hemen gidip geldim. Evet, iyi bir boyadım içini. Boyayabildiğim kadar. Şimdi tutkalımı ekleyeceğim. Tutkalımız bu arada bu. Faber-Castell'in, ben Faber-Castell'in tutkallarını beğeniyorum. Su bazlı yapıştırıcı diyor. Güzel. Bununla tutkal çok iyi yapılıyor bence. Arkadaşlar ben bunu döküp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, tutkalımı boşalttım. Ne bir şey yapışmış. Evet, şimdi bunu iyi bir karıştırmam lazım çünkü rengini çıkartacağım. Bence rengi çıkmayacak. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, annem mutfakta yemek yapacakmış. O yüzden ben burada yapmayı düşündüm. Gözükmüyorsa çok özür dilerim çünkü lamba koydum buraya. Yalnız ben görmüyorum. Tamam, bir dakika. Kuzenim de burada. Ben hiç görmüyorum. Dur, seni de koyayım. Seni de buraya koyayım. Başlattın mı? Hı. Borakslı. Evet ama koymadım, öyle kal. Evet. Ha bak, şöyle koyabilirim. Evet arkadaşlar. Bak şöyle koyabilirim. Ha, beni böyle görüyor mu? Ha. Bakın arkadaşlar. Evet böyle. Şimdi birazcık şampuan ekleyelim. Şöyle şampuanımı da alayım buraya. Şuraya bunu koyayım. Bir dakika bekle Rojin. Bu arada biliyorsunuz o Rojin. Benim her videoda atlamıyorsanız. Çok teşekkür Evet. Şimdi bunu iyi bir karıştıralım. Eğer olmazsa kendimi öldürebilirim. Niye kendini öldürüyor slime? Evet. Birazcık pufuluk rengi oldu. Bak dişlerime. Tamam. Evet arkadaşlar, böyle karanlık olduysa çok özür dilerim. Çünkü birazcık aydınlık değil bizim bura. Esmoş bak. Biliyorum. Şimdi birazcık tıraş köpüğü şeyinden ekleyeceğim. Sonra boraks. Arkadaşlar o bir çocuğun kanalından Roji'nin kanalı da var. Küçüklük videoları var. Onu da girebilirsiniz. Rojin eğer yazınca çıkıyor. Değil mi? Ama orada çok çirkin arkadaşlar. Küçük olduğu için tatlı bir de. Evet arkadaşlar, bu kadar sıktım. Şimdi iyi bir karıştırıyorum. Hadi ya. Bence Esma sen oğaz koyun. Yok, bu sefer rengini çok istemiyorum. Beyaz olsun. Beyaz pufuduk olsun.
Oyuncak sevecek Melike. Evet, ben onu çok seviyorum ve hep her videosunu izliyorum. Evet, şimdi Çok borakslı suyumdan sıkacağım arkadaşlar. Ama ağzı açık değil. Bu kadar sıktım, yeterli. Şimdi kendini topladı. Biraz. Görmüyorsanız kaldırıyorum hemen böyle. Şimdi biraz daha. Bu arada buna 2,5 kaşık boraks attım. Çay kaşığı değil de düz kaşık. Büyük kaşık değil. Orta kaşık. Adını da bilmiyorum. Çay kaşığı mı? tatlı kaşığı. Ha, evet. Ama neden gelmedi? Sıkıyorum. Geçer. Gelmedi ki, ha. Şimdi oldu. Evet arkadaşlar. Sen videoyu durdur yap gel. Yok. Arkadaşlar videoyu Azıcık böyle yapalım. Gelelim. Arkadaşlar video durduktan sonra birden kendi kendine çıkıyor. Neden katılaşmadı bu? Az geliyor ağzımdan. Bence ben şu ağzını açayım. Bence de. Evet. Evet, bu kadar ekledim. Ha, bu neden katılaşmadı iyi? Dünyanın borakslı suyusunu kattım. O kadar bıraksın oraya. Sence Roji katılaştı mı? Sen slime'ı iyi biliyorsun. Hayır, daha katılaşmadı. Bir sürü borakslı su ekledim. Bence biraz daha da tutkal kullanılsın. Koyayım. Tamam arkadaşlar, ben hemen tutkal getiriyorum. Evet arkadaşlar, tutkal getirdim. Bu da böyle. Evet, bunu da biliyorsunuz, bu benim ilk slime'ımda yapmıştım. Bir göstersene saçını. Ya onu herkes bilir. Bekruş. Evet, Mekroş. Hatta 3 tane. Evet, ağzını açtım. Bunun kapağı biraz zor açılıyor. Şimdi döküyorum ama şu ucunu da açmam lazım. Şimdi döküyorum. Arkadaşlar, bu tutkalı da kullanabilirsiniz. Ben birazcık döktüm. Bakalım ne olacak. Hepsini dökmek istemiyorum çünkü idareli kullanmak istiyorum. Evet, hepsini dökme zaten. Kapatacağım. Yoksa biraz boşu boşuna harcamış olabiliriz. Evet. Evet, şöyle bir arkasını kapatayım. Bu kadar yeterli. Eğer olmazsa ne yapalım? Arkadaşlar. İşte biraz daha bırak. Şimdi arkadaşlar biraz daha boraksız su katacağım. Katılaşırsa Bence ya tıraş köpüğünü fazla ekledim ya şampuanı. evet, o yüzden tutkal katlanıyor. Baksana, katılaştım Rojin. Evet. Biraz daha Evet arkadaşlar, bakın katılaştı. Evet olacak. Bu büyük bir slime olacak. Bu kanalımın ilk büyük slime olacak. Ama rengim çok iyi gözükmüyor, yani yüzüm. Ucundan damlıyormuş bunun. Ben bunun ucunu da kapatayım. Arkasını da iyi kapatayım. Yan dursun. Oluyor arkadaşlar. Bu arada kaç dakika olmuş? 9 dakika olmuş. Yuh. Bence durdur birazcık. Arkadaşlar, ben bunu iyi bir karıştırayım.
Evet arkadaşlar, ben iyi bir karıştırdım. Böyle kendine gelmeye başladı. Ben böyle oldu yani. Evet. Bu arada ben de hemen slime yapıp göstermek istemiyorum. Sizinle yapmak istiyorum arkadaşlar. Bu arada ben tutkalımın hepsini harcamadım. Daha duruyor. İdareli kullanmaya çalışacağım. Arkadaşlar bu arada siz bu videolarımı izliyorsanız arkadaşlarınızdan da lütfen bahsederseniz onlar da telefonlarından, tabletlerinden bizleri takip etsinler. Ama yazın çok eğlenceli olacak. Evet arkadaşlar. Dur göstereceğim. Like lütfen like. Evet arkadaşlar bakın böyle olmaya başladı. Evet arkadaşlar bakın doğru olmuş. Esmer şu an çok güzel konuştu. Ay. Birazcık yapışıyor. O yüzden ben krem sürmek istiyorum. Hemen krem getireyim. Geliyorum arkadaşlar. Evet getirdim böyle. Şimdi elime birazcık krem süreceğim. Çünkü kıvamına iyi geldi. Bakın bu kadar. Ve sonra ne yapacağınızı size göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, şimdi birazcık borakslı su. Esmer ben görmüyorum. Uy. Tamam namlısın. Böyle yaptık. Sütümü çekeyim. Şimdi değiyorum ve yapışması gitti arkadaşlar. Bu slime. Tamam bir dakika canım. Annem mutfakta yemek yapmasaydı ben orada daha güzel çekim yapacaktım. Yarın da böyle bir slime yapmayı düşünüyorum. Yarın o zaman pembe yap bence. Bu zaten pembeye dönüştü. Bak kaldırayım. Evet. Ama bu yapışıyor. Birazcık borakslı su. Birazcık borakslı su attım. Kaç dakika olmuş? 12 dakika. Olsun sorun değil. Evet böyle bir slime oldu. Evet şöyle bir kaldırayım elimle. Evet oldu slime'ımız. Birazcık yapışıyor. Onu da ben borakslı suyla sonra ilave edeceğim ve yapışması gidecek. Şu an böyle Esmer slime yaparken ben de böyle. Evet arkadaşlar. Birazcık borakslı su. Oy. Bir yapamadım gitti vallahi. Evet slime'ımız oldu böyle. Çok güzel bir slime oldu. Evet. Çok güzel. Yapışıyor çünkü birazcık sulu. Evet arkadaşlar. Benim slime'ım böyle oldu. Çok güzel bir slime. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bizi beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Ve videomuzda paylaşırsanız çok seviniriz. Bay bay. Görüşürüz.